Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirini Yırla sazım programması devam ete. Elbette, bugünki yayınımıznıñ özgün bir hususiyeti bar, biz 18 may künü efirge çıqamız ve buña binaen bugünki mevzumız da aynı bunen bağlı olacaq, yañğıracaq yırlar ve umumen alğanda bugün yayınımızda daa bir deñişmeler bar, bizde bir qaç solistler iştirak etecekler. İşte, er şey öz nevbette ile. Selâmlaymız sizni ve bugün ATR telekanalı ansambl ile bizlernen beraberlikte birinci solistimiz, halqımıznıñ sevimli yırcısı Alim ağa Osmanov. Hoş keldiñiz, Alim ağa. Selâmlar. Demek, Cemil ağa, biz mahsus niyetlendik, işte, bugünki yayınımıznı bu yırlarnen bağlamağa. Asılında böyle yırlar çoqmı halqımıznıñ, işte, Elbet, böyle yırlar çoq, çünki tarih boyunca halqımız bir qaç kere sürgün etildi. Bizde icret, yani muacir türküleri bar ve elbette muzıka sanatı bu vaqialarnı köstere, açıqlata, aks ete. Alim ağa, birinci yır 18 may. Asılında bu yıl, mına, bilmeyim, menim balalıqımda, sekseninci senelerniñ soñunda, doqsanıncı senelerniñ başında pek populâr edi. Ne vaqıt peyda oldı asılda bu yır? Bu sekseninci yılda bu türküni men yazdım, muzıkasını, amma sözleri İzzet ağa Dobra, Margilanda yaşay edi o kişi, özü oyuncı, baletmeyster bolıp Qırımda çalışqan. O kişi mağa bergen edi, mümkün olsa bir bir şey etip, bir temelge etip muzıkasını bir alemge çıqsın bu türkü dep. Onda bir kereden etip olmadıq, rametli keçingen soñ, soñ men o bu türküni yazdım. Bu, demek, qaçıncı sene edi? Sekseninci yıl. Sekseninci senesi. Seksen, seksen birinci yıllar. Peyda oldı bu 18 may yırı. Ve evel vaqıtları o sıq-sıq icra etile edi, şimdi onı, işte, Onı, doğrusını bugün aytqanda, yañğıracaq. zapisleri de yoqtır onı. Bir kere zapiste onda yazmadıq bir yerde onı. Mana birinci kere mana sizlernen, mana sağ olsun Cemil çağırdı arqadaşlarınen. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Ali bey pek doğru ayttı. Lâkin bu ve aynı türküler işte bir qaç yıl evel kitapta basıldı. Yani öyle bir kitap bizde çıqtı. Bu mevzuğa bağışlanğan. Evet, Muacir, qırımtatar muacir türkülerini. Bu kitapnıñ müellifleri Ablâz ağa Veliyev ve Notalarnı yazdı Server Kakura. Aynı bu yır bu cıyıntıqta bar. Alim ağa, soñ siz icra etecesiz, sözlerni deñiştirmediñiz, işte, nasıl İzzet ağa, e, siz aytıñ. Neden nasıl İzzet ağa maña berdi, Ablâz ağa Veliyevnen bir-eki yerlerini baqtıq, kerek oldı deñiştirmege azçıq sözlerini. Beş-altı tane söz. Onda nedayın qaldı ana şu prikaz degeni, vagon degeni, poyezd degeni, o şeyler. Nedayın o vaqıtta laf ete edi kişiler, ondayın da qaldı. Ridvan bey, daa mümkün bir qaç sözler qoşmaq. Baq, o zaman sovetler devrinde, elbet, öyle türkülerni yasaq edi icra etmeye, demek, cesürlik kerek edi o zaman. Ve sağ olsun Alim bey yazdı o yırnı ve menimce, bu yır sıq-sıq toylarda, cıyınlarda yañğıray edi. Ve keliñiz endi diñleyik, qıymetli dostlar, Alim ağamıznıñ icrasında 18 may yırını. 18 mayıs Gecesinde prikaz oquldı. 18 mayıs gecesinde prikaz oquldı. Nafle yere ağlaşmañız, deñişmez prikaz. Nafle yere ağlaşmañız, deñişmez prikaz. Qatırımızdan iç de çıqmaz bu ağır künler. Qatırımızdan iç de çıqmaz bu ağır künler. On beş daqqa içerisinde Qırımdan çıqın derler. On beş daqqa içerisinde Qırımdan çıqın derler. Qartlar, yaşlar ve hastaların tüfekten qaqar. Qartlar, yaşlar ve hastaların tüfekten qaqar. Yarı geceniñ bir maalinde yollarda yatar. Yarı geceniñ bir maalinde yollarda yatar. Adım tatar, yurtum Qırım, bu nasıl ola? Adım tatar, yurtum Qırım, bu nasıl ola? Yoq olsun bu qara künler, körmesin közüm. Yoq olsun bu qara künler, körmesin közüm. Bahçisaray'ın vokzalında vagonlara mindim. Bahçisaray'ın vokzalında vagonlara mindim. 22 kün yol yürip Taşkentke keldim. 22 kün yol yürip Taşkentke keldim. Tatar halqını öz vatanıdan sürgün ettiler. Tatar halqını öz vatanıdan sürgün ettiler. Samarkandnı vokzalına ketirip töktüler. Samarkandnı vokzalına ketirip töktüler. Şu Qırımın çevresinde yeşildir dağlar. Şu Qırımın çevresinde yeşildir dağlar. Qırım halqı Vatan içün gece-kündüz ağlar. Qırım halqı Vatan içün gece-kündüz ağlar. Bu türküni unutmañız, hatırlamaq sizden. Bu türküni unutmañız, hatırlamaq sizden. Qırımğa qaytmaq qısmet olsun bütün halqıma. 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 İşte, diñledik, qıymetli dostlar, Alim ağamıznıñ icrasında bu yırnı. Aslında bir ballada kibi, işte, böyle tarihnı ikâye etmekte. Qırımtatarlarnıñ tarihı. E, ve yırnıñ soñunda, işte, qaytıp kelerik dep Qırımğa icra etile. İşte, biz qayttıq Qırımğa, endi bugün Qırımdamız. Lâkin kene de, Alim ağa, mına siziñ fikiriñizce, O zamanları nasıl tüşünceler edi, Qırımğa qaytsaq, nasıl arzular edi ve şimdi biz endi Qırımda, o arzular kerçekleştimi? Özbekistanda yırlağanda bu türküni ağır boladı. Toyun başında yırlatadılar, bütün cemaat ağlay, soñ arqasından ayda Vatan içün bir ağır ava töşeñiz deydi, eki aqay çıqadı, oynaydı, o parası Vatan içün ketedi dep. O vaqıtta asret edik Vatanğa. Amma mında keldik, Allağa şükürmiz degendayin, çoq şeylerni mana televizionda köremiz. Birisi Meclis yaramay dey, birisi anavı yaramay dey. Biz ne içün biz o qadar qıyınçıqlar körip Özbekistanda, bizlerni yüregimizge türtip asılıp kelgen vagoninge dep ondan sözler eşitip keldik. Vatan, Vatan dep keldik, mında bir-birimizniñ canımıznı ağırtqanımız bu yaramay şey. Ne bolsa da birlik bolmaq kerekmiz. Sırlarımıznı birev yaramay tarafını aytmaylıq. Bir yahşı mabet bolsaq, er şey mabetlikten keçe. Ve ekinci yır Alim ağa Qara bulut. Bu yırnıñ tarihı nasıl, bu yır nasıl peyda Bu oldı? Qara bulut, bu da bek ağır bizim tarih türkümiz. Bunı Yusuf ağa Nurlayev degen kişi yazdı Asakadan. Bunı Camalanı. Sözlerini yazdı? Sözlerini yazdı. Camalanı babası Alim alıp keldi bu Türküni maña 73 üçünci yılda. Men onı başqa bir özümizniñ, o vaqıtta uçilişte oquy edim, bir başqa bir eski türküni baqtım, sözlerine ateş yandı yüregim, sözlerinden. Ayda vaqıtnı coymaylıq dep, başqa bir melodiyağa qoydıq onı. Soñ 91 inci yılda Amerikağa barğanda men onı özüm muzıkasını yazdım. Bu yır icra etile edimi aslında? Biz birinci kere icra etecemiz. Daa bir qaç söz men qoşmaq ister edim. Milletimizde pek çoq yırlar bulut aqqında bar. Eñ meşur Giden bulutlar, elbette. Soñra rametli bestekârımıznıñ İlyas ağa Bahşışnıñ Bulutlar, bulutlar, Bekir Çobanzadeniñ sözlerine ve kene de yañı, öyle de mümkün aytmağa, yañı bir türkü Qara bulut. Müellif Alim ağa Osmanov. Muzıkanı, muzıkasını siz yazdıñız, Alim ağa. Muzıkasını men yazdım. Ve, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik Alim ağamıznıñ icrasında kene de Qara bulutlar yırını. Men ise şunı qayd etmege isteyim, soñra biz Alim ağamıznı ozğaracaqmız ve bizde nevbette Reşat ağa Mambetov olacaq bizlernen beraberlikte yayınımıznıñ devamında. Men ayttım, bugün yayınımıznıñ özgün bir hususiyetleri bar. Şimdi ise Alim ağamıznıñ icrasında Qara bulutlar yırını diñleymiz. Qara bulut sarıp aldı bu küneşli Qırımı. Qara deñiz dalğalandı, kesti millet yolunı. Qara deñiz dalğalandı, kesti millet yolunı. Taşıp kele Qara deñiz, şu Qırımnı basacaq. Poyezd kelip azırlandı, tatarlarnı alacaq. Poyezd kelip azırlandı. Tatarlarnı alacaq. Yüklediler vagonlara, Sürgün oldı tatarlar. Köz yaşını tökti bala-çağa, Ne hor oldı ayrılıq. Yaşını tökti bala-çağa, Ne hor oldı ayrılıq. Savlıqlaştıq biz Qırımnen, Perekopnı keçken soñ. Qartı yaşı şaşıp qaldı. Vagonlardan tüşken soñ, qartı yaşı şaşıp qaldı. Vagonlardan tüşken soñ. Anam öldi vagonlarda, Babaçığım frontta. Qız qardaşım ğayıp oldı, Begavatın yolunda. Qız qardaşım ğayıp oldı, Begavatın yolunda. Öksüz qaldıq biz anadan, Babadan em Vatandan. Zulum bizim qayğımızın, Çeksin acı yaradan. Zulum bizim qayğımızın, Çeksin acı yaradan. Açlıq sardı milletimni, Hastalıq bir taraftan. Yandı, qavurıldı yürek, Komendant zulumından. Yandı, qavurıldı yürek, Komendant zulumından. Ölip ketti zalım padişa, Komendantlar quvuldı. Boyun burıp ğarip tatar, Şu zulumdan qutuldı. Boyun burıp ğarip tatar, Şu zulumdan qutuldı. Celâl bizim Qırım quşu, Yurtumıza qaytayıq. Tar-mar olğan qırımtatarları Gül Vatana toplayıq. Tar-mar olğan qırımtatarları Gül Vatana toplayıq. Keldi künler, bizler qayttıq, Şu küneşli Qırıma. Tatlı canım feda olsun, Öz doğğan Vatanıma. Tatlı canım. olsun öz doğğan Vatanıma. Tatlı canım feda olsun öz doğğan Vatanıma. Tatlı canım feda olsun öz doğğan Vatanıma. Mına böyle acınıqlı yır Alim ağa Osmanovnıñ icrasında, qıymetli dostlar. Biz yayınımıznı devam etemiz. Men ayttım, bundan soñra biz Alim ağamıznı ozğaracaqmız ve bizlernen beraberlikte Reşat ağa Mambetov. Bugün sizge tanış etmege isteyim, işte Reşat ağa bir qaç yıllar devamında Haytarma ansamblde faaliyet kösterdi, çalıştı. Bugün bizim yayınımızda iştirak etecek. İşte, Reşat ağa, nasıl siz keldiñiz Haytarmağa ve ne yapa ediñiz anda? 81 yılda muzıkalnıy uçilişçeni tügetken soñ, maña napravleniye berdiler ansambl Qaytarmağa. Anda kirip çalıştıq, yahşı çalğıcılarnen. Zaver Bekirov bar edi, yahşı-yahşı çalğıcılar, yahşı ustalar bar edi. Qaytarmada dört yıl çalıştım. Ondan soñ kerek oldı ketmege. Siz çaldıñız bir de bir alette, e? Da, men klarnet çalam. Klarnet çalam. Soñ öyle oldı, qaytarmadan kettim. Toylar çaldıq, yahşı ustalarnen, yahşı ustalarnı kördik. Alla ramet eylesin. Çoq yahşı ustalarnı kördik. Ve Reşat ağa, bugün siz birinci icra etecek yır Biz ölersek. Bu yır asılda yazılı şekilde barmı bizde, Cemil ağa? Bizde yoq, onda da aytmaq kerek ki, ve cıyıntıqlarda da yoq bu yır. Asılda birinci kere, qısmet olsa, bugün yazacamız, tırışacamız. Siz qayerden ögrendiñiz bu yırnı, Reşat ağa? Bu yırnı men ögrendim, yaş edim. Bizde bir yahşı anamız bar edi, Alla ramet eylesin. O bek yahşı türküler ayta edi, bek eski-eski türkülerni ayta edi. Biz toplaşqanda çalğıcılar kele edik oğa, o bizge dane-dane ayta edi o türkülerni. Biz yazıp ala edik, eşite edik. Öyle işte, olardan. Bu da işte o icretnen muacir türküler, o mevzuda, e? Ebet, ebet. Ve kene de Qırımnen bağlı. Evet, evet. Qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik, işte daa iç bir yerde, iç bir vaqıt yazılmağan yır. Bilmeyim, belki Bardır öyle seyirciler, bilgenler. Lâkin endi añlaşıldı ki, bir çoq seyircilerimiz içün ilk sefer bugün yañğıracaq bu yır Reşat Mambetovnıñ icrasında, onıñ adı Biz ölersek. Biz ölersek, kim Yuvar bizi. Ah, biz ölersek, kim yuvar bizi? Yağmur yağa, seller aqa. Sel yuvar bizi. Yağmur yağa, seller aqar. Sel yuvar bizi. Biz ölersiz. Kim kömer bizi? Ah, biz ölersiz. Kim kömer bizi? Bahar gelir, otlar öser. Ot kömer bizi. Bahar gelir, ah otlar öser. Ot kömer bizi. Reşat ağa Mambetovnıñ icrasında yañğıradı bu yır. Kerçekten de pek acayip yır. Tesirli. Tesirli, e. Em sözleri ne qadar teren manalı, em de maqamı, bilmeyim, er şey. Men tüşündim, siz yırlağan vaqtında, aslında ne qadar böyle yırlar yoq oldı. Ve bugün eger Reşat ağa yırlamağan olsaydı, bilmeyim, bu yır aman-aman yoq olacaq edi, mümkün öyle aytmağa. Reşat ağa, daa diger öyle yırlarnı siz ayttıñız, anañız icra etti. Öyle yırlar barmı şimdi icra etilmegen? Öyle yırlar pek çoq edi. Qartlarımız çoqusı bu dünyadan ketti, öldiler. Çoq şeylerni daa yazıp almadıq. Çoq şeyler qaldı daa. Bek çoq türküler bar. Öyle bek sözleri avur, bek sözleri tesirli, manalı sözler. Bek öyle türküler çoq bar. E, bu yırda, añlağanıma köre, sekiz satır, amma bu sekiz satırnıñ içerisinde bütün insannıñ yaşayışı. Nevbetteki yır bizde Aqşam oldı, yaqamadım gazımı. Bu yır, Cemil ağa, yañğıray, şimdi de mümkün eşitmege. Yañğıray ve milletimiz bu yırnı seve. Lâkin daa ne mümkün aytma, men taptım türk variantı bile bu yırnı bar. Lâkin ölçüsi farqlı. Aslında bu yırnı ne içündir bizim çalğıcılarımız farqlı-farqlı çaldılar. Şimdi men usul tarafını aytmaq ister edim. Ve niayet, sağ olsun, Reşat dostumız keldi ve daa bir variantı bizlerge kösterdi. Reşat ağa, ya siz kimden ögrendiñiz işte bu variantnı? Bu türküni rametli Enver ağa Şerfeddinovden ögrengen edim. Men çoq olarnen yüre edim. Bir vaqıt mına İbraim dostumız İpekçiyev, körüşe edik pek çoq. Biz bir şeerde yaşay edik, bir-birimiznen körüşe edik, yüre edik, toylarğa bara edik. Bu yırnı Enver ağaday Şerfedinovden eşittim men. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik. Aqşam oldı, yaqamadım gazımı belli halq yırı icra etecek kene de Reşat ağa Mambetov. Yañğış da yazdı yazımı. Qadir da Mevlâm yañğış da yazdı yazımı. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Bolnitsanı çevre çeti mermer taş. Bolnitsanı çevre çeti mermer taş. Ne anam var, ne babam var, ne qardaş. Ne anam var, ne babam var, ne qardaş. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Tutun da beni uracağım kendimi. Tutun da beni uracağım kendimi. Ben kendimi lâyıq da sandım ölümge. Ben kendimi lâyıq da sandım ölümge. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Devam etemiz, qıymetli dostlar, Yırla sazım programması. Bugün bizim mevzumız sürgünlik ve muacir yırlarınen bağlı. Reşat ağa Mambetovnı biz ozğardıq ve nevbette bizde Uzbekistan ve Qırımda nam qazanğan sanat erbabı Dilâver ağa Bekirov. Hoş keldiñiz, Dilâver ağa, siz. Siz çoq yıllar devamında böyle reberlik vazifelerini becerdiñiz. Biz aytıp keçtik, işte, böyle yırlar yasaq etile ediler, e, em Uzbekistanda. Öyle edi bir vaqıt. Nasıl ola edi bu, Dilâver ağa? Men sizge aytam, meselâ, Qaytarmağa bir yır yırılacaq olsam, beş tane tercime etip, beş tane rusçağa tercime etip, beş tane list ciberesiñ, bir danesi sağa kele de, artıq peçatnen urulğan. İstese ne olsun, istese çijik-pijik olsun, istese, işte, o tamğa urmağan çıqanda biz aqqımız yoq edi onı yırlama. Bütün vaqıt kontsertlerde özümiznen men defterlerni taşıy edim, ya bütün tercime, perevodlarnı, çünki kelip soraylar kimerde, öyle şeyler edi. O 82 yılı, 80. Ya böyle öz ara yırcılar, bilmeyim, bir de bilemiz, o zamanları Haytarma, işte, bir çoq insanlarnıñ evlerinde yırcılar özleri, bilmeyim, icra etile edi böyle yırlar? Ebet, stol başında, masanıñ ögünde oturğanda çoqusı Türkler yırlana edi, işte bir doğğan kün olsa ya da bilmeyim bir şey olsa, böyle de toplaşa edik, subetleşe edik, kimerde bir eski türkülerni, bilgen türkülerni yırlay edik, işte, öyle şeyler bar edi. Ve, Dilâver ağa, bugün siziñ icrañızda Suvuq suvda yır yañğıracaq. Bu yır aqqında ne aytmağa mümkün? Ne içün bu yır, işte? Men sizge aytam, birinciden men bu yırnı babamdan ögrendim, balalıqta daa babam yırlay edi bu türküni. O vaqıtlar men onı aqılıma taqqanım, amma soñ çoq yıllar keçti, men o türküni unuttım. Soñ bir kün bir toyda bir adam başladı yırlama, men çıqtım çalmağa başladım. O menden soray, Ya qaydan bilesiñ sen o türküni? Men bilmeyim, bir yerden bilem. Soñ evge kelgende babamızdan bir şamar aşadıq. Şamar da ne içün? Saat dörtte kelem toydan. Mırıldap kelem ana türküni unutmayım dep. Qapı açıla, tas bir şamar, sen maña endi içip kelesiñ toydan dep bir şey. Soñ aqılıma tüşti, toqtañ, men endi añladım kim, qaydan bilgenim bu türküni degen. Ana öyle mesele olğan edi. Soñ 1980 senesi maña Saltykov-Şçedrina kütüphaneden, Leningraddan Yollağan ediler bu bir bir top listalar işte yazılı, şunıñ içinde men Suvuq sudan taptım. Bunı tarihı böyle 1904 senesi Suvuq sudan, yani Sudaq taraf Suvuq sudan çıqtılar Rumıniya tarafına, Türkiye tarafına. Bütün Şu köyniñ halqı bütün ketti. Bütün köy? Bütün köy ketti. Onı, onda yazılı, Vıhodцы iz seleniya Suvuq-Su govorili na jargone vojakov-medvedey. Mana böyle bir onı cibergen ediler. Biz, ramet olsun canına, Yunus Kandımovnen çoq araştırdıq. Endi bunı. Oğraşa edik o vaqıt o şeylernen. Arapçasına yazıla edi, kirillitsada ve latinitsada yazıla edi. Bir-eki işledik, amma yazıq ki, öyle olıp çıqtı, Yunus vefat etti. Men de soñ barıp da, o maña aytqan edi, bir şiir taptım men, o vaqıtlarnıñ şiirini. Anda bir şey añlaşıla degen edi, amma öyle olıp çıqtı, yapamadıq. Bu yır cıyıntıqlarda bar, e? Bar, bar, cıyıntıqlarda bar. İlyas ağa soñu cıyıntıqta, soñ anda da bar ğaliba, ya? Bar. Cemil İlyas ağanıñ cıyıntığında, o da cıyıntıq çıqtı bir 940-ncı senede, tamam bu yır bar anda. Soñra, işte, yañı kitaplarda kene de tekrarlandılar bu yırnı. İlyas ağa soñ şahsen maña yazdı o türküni. Men em el qol elnen yazılğan, em imzası bar. O türkü mende alâ daa tura. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik Dilâver ağa Bekirovnıñ icrasında Suvuq suvdan degen yırını. Suvuq sudan aytuvlı dostlar, Çatalda qanaya. Candan da süygen köyümiz, dostlar, ketti de zaya. Candan da süygen köyümiz, dostlar, ketti de zaya. Parahodqa minerik, dostlar, Mañraşqan qoyday. Aqıllığa Ölümday dostlar, Ahmaqqa toyday. Aqıllığa Ölümday dostlar, Ahmaqqa toyday. Biz Qırımdan keterik, dostlar, Qapını çeklep. Qayerlerde cürermiz, dostlar, Kalentır beklep. Qayerlerde cürermiz, dostlar, Kalentır beklep. Bugünki yañğırağan yırlar bir-birinden güzeller, qıymetli dostlar. Dilâver ağa Bekirovnı biz ozğardıq, Suvuq suvdan yırnı o bizge icra etti. Ve nevbette kene de mevzumızğa ait Afize hanum Kasara bizlernen beraberlikte, Qırımda nam qazanğan artist. Afize hanum, men añlağanıma köre, siz yırlaycaq yır Uralda doğdı, endi sürgün etilgen yerde, 44 senesinden soñra. Bu, ebet, halq türküsi, sürgünlikte doğğan, aslı da Ural dağlar içün böyle bir yır. Sözleri pek meraqlı. Men aslı onı icra etkende, o çoqtan icra etildi bizim toplulığımızda. Hatırlayım anamın tariflerini, anam rametli Urala, Mariyske sürgün etilgen edi. İşte o türkü yırlağanda böyle duyğular keçe, öyle anamın aytqan, söylegen, tariflegen şu Mariyskniñ dağları kele. Cemil ağa, bu da aynı zamanda siyrek icra etile, e, bu yır? Siyrek icra etile. Lâkin ne mümkün aytmağa, rametli Gülmir ağa, öyle bir çalğıcı bar edi, işte o, bu yırnı pek seve edi ve icra ete edi. Aslında Gülmir ağa pek çoq şeyler, pek çoq ilâhilerni bile edi ve ileride, elbette, bir teleyayın biz mahsus bu adam aqqında niyetlendik azırlamağa. Misal olaraq, Arsen Osmanov pek çoq yıllarnı tamam bu Gülmir ağadan yazıp aldı. Aha. Ve bugün biz işte Alim ağanıñ yazğan yırlarını eşittik. Endi bu yır da, añlağanıma köre, öyle çoq uzaq degil, endi halqımıznıñ tarihını aytsaq, mına yaqında doğdı. Amma müellifleri belli degil, e, kim yazdı sözlerini? Yoq, bu yır yaqında degil de, çoqtan doğdı. Baqın, şimdi öyle bir vaqia bar edi, aslında dünyada eski sovet devirlerinde raskulaçivaniye. Menimce, o zaman, o zaman... Demek, 44 senesinde degil de, ondan evel. Evet, men, men öyle tüşünem, ğaliba öyle. Amma kene de müelliflik, kim yazdı, müellif, söz, muzıka belli degil. Halq muzıkamızğa çevirildi. Qıymetli dostlar, işte, ve bunınen bugünki yayınımıznı biz yekünleycekmiz. Endi añlağanıñız kibi, yayınımıznıñ mevzusı bugün sürgünlik, muacir yırlarnen bağlı edi ve halqımıznıñ sevimli yırcılar bugün bizim yayınımız devamında iştirak ettiler. Büyükten büyük teşekkürler sizge, bizlerni seyir etkeniñiz içün. Büyükten büyük teşekkürler bizim ustalarımızğa. Ve yayınımıznı Afize hanım Kassara yekünley, Aq yılan, qara yılan yırınen men ise sizlernen, biz epimiz sizlernen sağlıqlaşamız. Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirini Yırla sazım programması devam ete. Elbette, bugünki yayınımıznıñ özgün bir hususiyeti bar, biz 18 may künü efirge çıqamız ve buña binaen bugünki mevzumız da aynı bunen bağlı olacaq, yañğıracaq yırlar ve umumen alğanda bugün yayınımızda daa bir deñişmeler bar, bizde bir qaç solistler iştirak etecekler. İşte, er şey öz nevbette ile. Selâmlaymız sizni ve bugün ATR telekanalı ansambl ile bizlernen beraberlikte birinci solistimiz, halqımıznıñ sevimli yırcısı Alim ağa Osmanov. Hoş keldiñiz, Alim ağa. Selâmlar. Demek, Cemil ağa, biz mahsus niyetlendik, işte, bugünki yayınımıznı bu yırlarnen bağlamağa. Asılında böyle yırlar çoqmı halqımıznıñ? Elbet, böyle yırlar çoq, çünki tarih boyunca halqımız bir qaç kere sürgün etildi. Bizde icret, yani muacir türküleri bar ve elbette muzıka sanatı bu vaqialarnı köstere, açıqlata, aks ete. Alim ağa, birinci yır 18 may. Asılında bu yıl, mına, bilmeyim, menim balalıqımda, sekseninci senelerniñ soñunda, doqsanıncı senelerniñ başında pek populâr edi. Ne vaqıt peyda oldı asılda bu? Bu sekseninci yılda bu türküni men yazdım, muzıkasını, amma sözleri İzzet ağa Dobra, Margilanda yaşay edi o kişi, özü oyuncı, baletmeyster bolıp Qırımda çalışqan. O kişi mağa bergen edi, mümkün olsa bir bir şey etip, bir temelge etip muzıkasını bir alemge çıqsın bu türkü dep. Onda bir kereden etip olmadıq, rametli keçingen soñ, soñ men o bu türküni yazdım. Bu, demek, qaçıncı sene edi? Sekseninci yıl. Sekseninci senesi. Seksen, seksen birinci yıllar. Peyda oldı bu 18 may yırı. Ve evel vaqıtları o sıq-sıq icra etile edi, şimdi onı, işte, Onı, doğrusını bugün aytqanda, yañğıracaq. zapisleri de yoqtır onıñ. Bir kere zapiste onda yazmadıq bir yerde onı. Mana birinci kere mana sizlernen, mana sağ olsun Cemil çağırdı arqadaşlarınen. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Ali bey pek doğru ayttı. Lâkin bu ve aynı türküler işte bir qaç yıl evel kitapta basıldı. Yani öyle bir kitap bizde çıqtı. Bu mevzuğa bağışlanğan. Ebet, Muacir qırımtatar muacir türkülerini. Bu kitapnıñ müellifleri Ablâz ağa Veliyev ve Notalarnı yazdı Server Kakura. Aynı bu yır bu cıyıntıqta bar. Alim ağa, soñ siz icra etecesiz, sözlerni deñiştirmediñiz, işte, nasıl İzzet ağa, e, siz ayttıñız? Neden nasıl İzzet ağa maña berdi, Ablâz ağa Veliyevnen bir-eki yerlerini baqtıq, kerek oldı deñiştirmege azçıq sözlerini. Beş-altı tane söz. Onda nedayın qaldı ana şu prikaz degeni, vagon degeni, poyezd degeni, o şeyler. Nedayın o vaqıtta laf ete edi kişiler, ondayın da qaldı. Ridvan bey, daa mümkün bir qaç sözler qoşmaq. Baq, o zaman sovetler devrinde elbet öyle türkülerni yasaq edi icra etmeye, demek cesürlik kerek edi o zaman. Ve sağ olsun Alim bey yazdı o yırnı ve menimce bu yır sıq-sıq toylarda, cıyınlarda yañğıray edi. Ve keliñiz endi diñleyik, qıymetli dostlar, Alim ağamıznıñ icrasında 18 may yırını. 18 mayıs gecesinde prikaz oquldı. 18 mayıs gecesinde prikaz oquldı. Nafle yere ağlaşmañız, deñişmez prikaz. Nafle yere ağlaşmañız, deñişmez prikaz. Qatırımızdan iç te çıqmaz bu ağır künler. Qatırımızdan iç te çıqmaz bu ağır künler. On beş daqqa içerisinde Qırımdan çıqın derler. Beş daqqa içerisinde Qırımdan çıqın derler. Qartlar, yaşlar ve hastaların tüfekten qaqar. Qartlar, yaşlar ve hastaların tüfekten qaqar. Yarı geceniñ bir maalinde yollarda yatar. Yarı geceniñ bir maalinde yollarda yatar. Adım tatar, yurtum Qırım, bu nasıl ola? Adım tatar, yurtum Qırım, bu nasıl ola? Yoq olsun bu qara künler, körmesin közüm. Yoq olsun bu qara künler, körmesin közüm. Bahçisaray'ın vokzalında vagonlara mindim. Bahçisaray'ın vokzalında vagonlara mindim. 22 kün yol yürip Taşkentke keldim. 22 kün yol yürip Taşkentke keldim. Tatar halqını öz vatanıdan sürgün ettiler. Tatar halqını öz vatanıdan sürgün ettiler. Samarkandnı vokzalına ketirip töktüler. Samarkandnı vokzalına ketirip töktüler. Şu Qırımın çevresinde yeşildir dağlar. Şu Qırımın çevresinde yeşildir dağlar. Qırım halqı Vatan içün gece-kündüz ağlar. Qırım halqı Vatan içün gece-kündüz ağlar. Bu türküni unutmañız, hatırlamaq sizde. Bu türküni unutmañız, hatırlamaq sizde. Qırımğa qaytmaq qısmet olsun bütün halqıma. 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 İşte, diñledik, qıymetli dostlar, Alim ağamıznıñ icrasında bu yırnı. Aslında bir ballada kibi, işte, böyle tarihnı ikâye etmekte. Qırımtatarlarnıñ tarihı. E, ve yırnıñ soñunda, işte, qaytıp kelerik dep Qırımğa icra etile. İşte, biz qayttıq Qırımğa, endi bugün Qırımdamız. Lâkin kene de, Alim ağa, mına, siziñ fikiriñizce, O zamanları nasıl tüşünceler edi, Qırımğa qaytsaq, nasıl arzular edi ve şimdi biz endi Qırımda, o arzular kerçekleştimi? Özbekistanda yırlağanda bu türküni. Ağır boladı. Toyun başında yırlatadılar, bütün cemaat ağlay, soñ arqasından ayda Vatan içün bir ağır ava töşeñiz deydi, eki aqay çıqadı, oynaydı, o parası Vatan içün ketedi dep. O vaqıtta asret edik Vatanğa. Amma mında keldik, Allağa şükürmiz degendayin, çoq şeylerni mana televizionda köremiz. Birisi Meclis yaramay dey, birisi anavı yaramay dey. Biz neçün biz o qadar qıyınçıqlar körip Özbekistanda, bizlerni yüregimizge türtip asılıp kelgen vagoninge dep ondan sözler eşitip keldik. Vatan, Vatan dep keldik, mında bir-birimizniñ canımıznı ağırtqanımız bu yaramay şey. Ne bolsa da birlik bolmaq kerekmiz. Sırlarımıznı birev yaramay tarafını aytmaylıq. Bir yahşı mabet bolsaq, er şey mabetlikten keçe. Ve ekinci yır Alim ağa Qara bulut. Bu yırnıñ tarihı nasıl, bu yır nasıl peyda Bu oldı? Qara bulut, bu da bek ağır bizim tarih türkümiz. Bunı Yusuf ağa Nurlayev degen kişi yazdı Asakadan. Bunı Camalanı. Sözlerini yazdı? Sözlerini yazdı. Camalanı babası Alim alıp keldi bu. Türküni mağa 73-nci yılda. Men onı başqa bir özümizniñ, o vaqıtta uçilişte oquy edim, bir başqa bir eski türküni baqtım, sözlerine ateş yandı yüregim, sözlerinden. Ayda vaqıtnı coymaylıq dep, başqa bir melodiyağa qoydıq onı. Soñ 91-nci yılda Amerikağa barğanda men onı özüniñ muzıkasını yazdım. Bu yır icra etile edimi aslında? Biz birinci kere icra etecemiz. Daa bir qaç söz men qoşmaq ister edim. Milletimizde pek çoq yırlar bulut aqqında bar. Eñ meşur Giden bulutlar, elbette. Soñra rametli bestekârımıznıñ İlyas ağa Bahşışnıñ Bulutlar, bulutlar, Bekir Çobanzadeniñ sözlerine ve kene de yañı, öyle de mümkün aytmağa, yañı bir türkü Qara bulut. Müellif Alim ağa Osmanov. Muzıkanı, muzıkasını siz yazdıñız, Alim ağa. Muzıkasını men yazdım. Ve, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik Alim ağamıznıñ icrasında kene de Qara bulutlar yırını. Men ise şunı qayd etmege isteyim, soñra biz Alim ağamıznı ozğaracaqmız ve bizde nevbette Reşat ağa Mambetov olacaq bizlernen beraberlikte yayınımıznıñ devamında. Men ayttım, bugün yayınımıznıñ özgün bir hususiyetleri bar. Şimdi ise Alim ağamıznıñ icrasında Qara bulutlar yırını diñleymiz. Qara bulut sarıp aldı bu küneşli Qırımı. Qara deñiz dalğalandı, kesti millet yolunı. Qara deñiz dalğalandı, kesti millet yolunı. Taşıp kele Qara deñiz, şu Qırımnı basacaq. Poyezd kelip azırlandı, tatarlarnı alacaq. Poyezd kelip azırlandı. Tatarlarnı alacaq. Yüklediler vagonlara, Sürgün oldı tatarlar. Köz yaşını tökti bala-çağa, Ne hor oldı ayrılıq. Yaşını tökti bala-çağa, Ne hor oldı ayrılıq. Savlıqlaştıq biz Qırımnen, Perekopnı keçken soñ. Qartı yaşı şaşıp qaldı, Vagonlardan tüşken soñ. Qartı yaşı şaşıp qaldı, Vagonlardan tüşken soñ. Anam öldi vagonlarda, Babaçığım frontta. Qız qardaşım ğayıp oldı, Begavatın yolunda. Qız qardaşım ğayıp oldı, Begavatın yolunda. Öksüz qaldıq biz anadan, Babadan em Vatandan. Zulum bizim qayğımızın, Çeksin acı yaradan. Zulum bizim qayğımızın, Çeksin acı yaradan. Açlıq sardı milletimni, Hastalıq bir taraftan. Yandı, qavurıldı yürek, Komendant zulumından. Yandı, qavurıldı yürek, Komendant zulumından. Ölip ketti zalım padişa, Komendantlar quvuldı. Boyun burıp ğarip tatar, Şu zulumdan qutuldı. Boyun burıp ğarip tatar, Şu zulumdan qutuldı. Celâl bizim Qırım quşu, Yurtumıza qaytayıq. Tar-mar olğan Qırım tatarları Gül Vatana toplayıq. Tar-mar olğan Qırım tatarları Gül Vatana toplayıq. Keldi künler, bizler qayttıq Şu güneşli Qırıma. Tatlı canım feda olsun Öz doğğan Vatanıma. Tatlı canım. olsun öz doğğan Vatanıma. Tatlı canım feda olsun öz doğğan Vatanıma. Tatlı canım feda olsun öz doğğan Vatanıma. Mına böyle acınıqlı yır Alim ağa Osmanovnıñ icrasında, qıymetli dostlar. Biz yayınımıznı devam etemiz. Men ayttım, bundan soñra biz Alim ağamıznı ozğaracaqmız ve bizlernen beraberlikte Reşat ağa Mambetov. Bugün sizge tanış etmege isteyim, işte Reşat ağa bir qaç yıllar devamında Haytarma ansamblde faaliyet kösterdi, çalıştı. Bugün bizim yayınımızda iştirak etecek. İşte, Reşat ağa, nasıl siz keldiñiz Haytarmağa ve ne yapa ediñiz anda? 81 yılda muzıkalnıy uçilişçeni tügetken soñ, maña napravleniye berdiler ansambl Haytarmağa. Anda kirip çalıştıq, yahşı çalğıcılarnen. Dlâver Bekirov bar edi, yahşı-yahşı çalğıcılar, yahşı ustalar bar edi. Qaytarmada dört yıl çalıştım. Ondan soñ kerek oldı ketmege. Siz çaldıñız bir de bir alette, e? Da, men klarnet çalam. Klarnet çalam. Soñ öyle oldı, qaytarmadan kettim. Toylar çaldıq, yahşı ustalarnen, yahşı ustalarnı kördik. Alla ramet eylesin. Çoq yahşı ustalarnı kördik. Ve Reşat ağa, bugün siz birinci icra etecek yır Biz ölersek. Bu yır asılda yazılı şekilde barmı bizde, Cemil ağa? Bizde yoq, onda da aytmaq kerek ki, ve cıyıntıqlarda da yoq o yır. Asılda birinci kere, qısmet olsa, bugün yazacamız, tırışacamız. Siz qayerden ögrendiñiz bu yırnı, Reşat ağa? Bu yırnı men ögrendim, yaş edim. Bizde bir yahşı anamız bar edi, Alla ramet eylesin. O bek yahşı türküler ayta edi, bek eski-eski türkülerni ayta edi. Biz toplaşqanda çalğıcılar kele edik oğa, o bizge dane-dane ayta edi o türkülerni. Biz yazıp ala edik, eşite edik. Öyle işte, olardan. Bu da işte o icretnen muacir türküler, o mevzuda, e? Ebet, ebet. Ve kene de Qırımnen bağlı. Evet, evet. Qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik, işte daa iç bir yerde, iç bir vaqıt yazılmağan yır. Bilmeyim, belki Bardır öyle seyirciler, bilgenler. Lâkin endi añlaşıldı ki, bir çoq seyircilerimiz içün ilk sefer bugün yañğıracaq bu yır Reşat Mambetovnıñ icrasında, onıñ adı Biz ölersek. Biz ölersek, kim Yuvar bizi. Ah, biz ölersek, kim yuvar bizi? Yağmur yağa, seller aqa. Sel yuvar bizi. Yağmur yağa, seller aqa. Sel yuvar bizi. Biz ölersiz. Kim kömer bizi? Ah, biz ölersiz. Kim kömer bizi? Bahar gelir, otlar öser. Ot kömer bizi. Bahar gelir, ah otlar öser. Ot kömer bizi. Reşat ağa Mambetovnıñ icrasında yañğıradı bu yır. Kerçekten de pek acayip yır. Tesirli. Tesirli, e. Em sözleri ne qadar teren manalı, em de maqamı, bilmeyim, er şey. Men tüşündim, siz yırlağan vaqtında, aslında ne qadar böyle yırlar yoq oldı. Ve bugün eger Reşat ağa yırlamağan olsaydı, bilmeyim, bu yır aman-aman yoq olacaq edi, mümkün öyle aytmağa. Reşat ağa, daa diger öyle yırlarnı siz ayttıñız, anañız icra etti. Öyle yırlar barmı şimdi icra etilmegen? Öyle yırlar pek çoq edi. Qartlarımız çoqusı bu dünyadan ketti, öldiler. Çoq şeylerni daa yazıp almadıq. Çoq şeyler qaldı daa. Bek çoq türküler bar. Öyle bek sözleri avur, bek sözleri tesirli, manalı sözler. Bek öyle türküler çoq bar. E, bu yırda, añlağanıma köre, sekiz satır, amma bu sekiz satırnıñ içerisinde bütün insannıñ yaşayışı. Nevbetteki yır bizde Aqşam oldı, yaqamadım gazımı. Bu yır, Cemil ağa, yañğıray, şimdi de mümkün eşitmege. Yañğıray ve milletimiz bu yırnı seve. Lâkin daa ne mümkün aytma, men taptım türk variantı bile bu yırnı bar. Lâkin ölçüsi farqlı. Aslında bu yırnı ne içündir bizim çalğıcılarımız farqlı-farqlı çaldılar. Şimdi men usul tarafını aytmaq ister edim. Ve niayet, sağ olsun, Reşat dostumız keldi ve daa bir variantı bizlerge kösterdi. Reşat ağa, ya siz kimden ögrendiñiz işte bu variantnı? Bu türküni rametli Enver ağa Şerfeddinovden ögrengen edim. Men çoq olarnen yüre edim. Bir vaqıt mına İbraim dostumız İpekçiyev, körüşe edik pek çoq. Biz bir şeerde yaşay edik, bir-birimiznen körüşe edik, yüre edik, toylarğa bara edik. Bu yırnı Enver ağaday Şerfedinovden eşittim men. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik. Aqşam oldı, yaqamadım gazımı belli halq yırı icra etecek kene de Reşat ağa Mambetov. Aqşam da oldı, yaqalmadım gazımı. Aqşam da oldı, yaqalmadım gazımı. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Yaş başımdan, genç yaşımdan Al belâyı da başımdan. Bolnitsanı çevre çeti mermer taş. Bolnitsanı çevre çeti mermer taş. Ne anam var, ne babam var, ne. Devam etemiz, qıymetli dostlar, Yırla sazım programması. Bugün bizim mevzumız sürgünlik ve muacir yırlarınen bağlı. Reşat ağa Mambetovnı biz ozğardıq ve nevbette bizde Uzbekistan ve Qırımda nam qazanğan sanat erbabı Dilâver ağa Bekirov. Hoş keldiñiz, Dilâver ağa, siz. Siz çoq yıllar devamında böyle reberlik vazifelerini becerdiñiz. Biz aytıp keçtik, işte, böyle yırlar yasaq etile ediler, e, em Uzbekistanda. Öyle edi bir vaqıt. Nasıl ola edi bu, Dilâver ağa? Men sizge aytam, meselâ, Qaytarmağa bir yır yırılacaq olsam, beş tane tercime etip, beş tane rusçağa tercime etip, beş tane list ciberesiñ, bir danesi sağa kele de, artıq peçatnen urulğan. İstese ne olsun, istese çijik-pijik olsun, istese, işte, o tamğa urmağan çıqanda biz aqqımız yoq edi onı yırlama. Bütün vaqıt kontsertlerde özümiznen men defterlerni taşıy edim ve bütün tercime, perevodlarnı, çünki kelip soraylar kimerde, öyle şeyler edi. O 82 yılı, 80. Ya böyle öz ara yırcılar, bilmeyim, bir de bilemiz, o zamanları Haytarma, işte, bir çoq insanlarnıñ evlerinde yırcılar özleri, bilmeyim, icra etile edi böyle yırlar? Ebet, stol başında, masanıñ ögünde oturğanda çoqusı türküler yırlana edi. İşte, bir doğğan kün olsa ya da bilmeyim bir şey olsa, böyle de toplaşa edik, subetleşe edik. Kimerde bir eski türkülerni, bilgen türkülerni yırlay edik, işte. Öyle şeyler bar edi. Ve, Dilâver ağa, bugün siziñ icrañızda Suvuq suvda yır yañğıracaq. Bu yır aqqında ne aytmağa mümkün? Ne içün bu yır, işte? Men sizge aytam, birinciden men bu yırnı babamdan ögrendim balalıqta. Daa babam Yırlay edi bu türkün. O vaqıtlar men onı aqılıma taqqanım, amma soñ çoq yıllar keçti, men o türkünni unuttım. Soñ bir kün bir toyda bir adam başladı yırlama, men çıqtım çalmağa başladım. O menden soray, Ya qaydan bilesiñ sen o türkünni? Men bilmeyim, bir yerden bilem. Soñ evge kelgende Babamızdan bir şamar aşadıq. Şamarda ne içün? Saat dörtte kelem toydan. Mırıldap kelem ana türkünni unutmayım dep. Qapı açıla, tas bir şamar, sen maña endi içip kelesiñ toydan dep bir şey. Soñ aqılıma tüşti, toqtañ, men endi añladım kim, qaydan bilgenim bu türküni degen. Ana öyle mesele olğan edi. Soñ 1980 senesi maña Saltıkov-Şçedrina kütüphaneden, Leningraddan, Yollağan ediler bu bir bir top listalar, işte, yazılı, şunıñ içinde men Suvuq sudan taptım. Bunı tarihı böyle 1904 senesi Suvuq sudan, yani Sudaq tarafı Suvuq sudan çıqtılar Rumıniya tarafına, Türkiye tarafına. Bütün Şu köyniñ halqı bütün ketti. Bütün köy? Bütün köy ketti. Onı, onda yazılı, Выходцы из селения Suvuqsu govorili na jargone vojakov-medvedey. Mana böyle bir onı cibergen ediler. Biz, ramet olsun canına, Yunus Kandımovnen çoq araştırdıq. Endi bunı. Oğraşa edik o vaqıt o şeylernen. Arapçasına yazıla edi, kirillitsada ve latinitsada yazıla edi. Bir-eki işledik, amma yazıq ki, öyle olıp çıqtı, Yunus vefat etti. Men de soñ barıp da, o maña aytqan edi, bir şiir taptım men, o vaqıtlarnıñ şiirini. Anda bir şey añlaşıla degen edi, amma öyle olıp çıqtı, yapamadıq. Bu yır cıyıntıqlarda bar, e? Bar, bar, cıyıntıqlarda bar. İlyas ağa soñu cıyıntıqlar, soñ anda da bar ğaliba, ya? Bar. Cemil İlyas ağanıñ cıyıntığında, o da cıyıntıq çıqtı bir 940-ncı senede, tamam bu yır bar anda. Soñra, işte, yañı kitaplarda kene de tekrarlandılar bu yırnı. İlyas ağa soñ şahsen maña yazdı o türküni. Ondan em el qol elnen yazılğan, em imzası bar. O türkü mende alâ daa bar. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik Dilâver ağa Bekirovnıñ icrasında Suvuq suvdan degen yırını. Suvuq sudan aytuvlı dostlar, Çatalda qanaya. Candan da süygen köyümiz, dostlar, ketti de zaya. Candan da süygen köyümiz, dostlar, ketti de zaya. Parahodqa minerik, dostlar, Mañraşqan qoyday. Aqıllığa Ölümday dostlar, Ahmaqqa toyday. Aqıllığa Ölümday dostlar, Ahmaqqa toyday. Biz Qırımdan keterik, dostlar, Qapını çeklep. Qayerlerde cürermiz, dostlar, Kalentır beklep. Qayerlerde cürermiz, dostlar, Kalentır beklep. Bugünki yañğırağan yırlar bir-birinden güzeller, qıymetli dostlar. Dilâver ağa Bekirovnı biz ozğardıq, Suvuq suvdan yırnı o bizge icra etti. Ve nevbette kene de mevzumızğa ait Afize hanum Kasara bizlernen beraberlikte, Qırımda nam qazanğan artist. Afize hanum, men añlağanıma köre, siz yırlaycaq yır Uralda doğdı, endi sürgün etilgen yerde, 44 senesinden soñra. Bu, ebet, halq türküsi, sürgünlikte doğğan, aslı da Ural dağlar içün böyle bir yır. Sözleri pek meraqlı. Men aslı onı icra etkende, o çoqtan icra etildi bizim toplulığımızda. Hatırlayım anamın tariflerini, anam rametli Urala, Mariyske sürgün etilgen edi. İşte o türkü yırlağanda böyle duyğular keçe, öyle anamın aytqan, söylegen, tariflegen şu Mariyskniñ dağları kele. Cemil ağa, bu da aynı zamanda siyrek icra etile, e, bu yır? Siyrek icra etile. Lâkin ne mümkün aytmağa, rametli Gülmir ağa, öyle bir çalğıcı bar edi, işte o, bu yırnı pek seve edi ve icra ete edi. Aslında Gülmir ağa pek çoq şeyler, pek çoq ilâhilerni bile edi ve ileride, elbette, bir teleyayın biz mahsus bu adam aqqında niyetlendik azırlamağa. Misal olaraq, Arsen Osmanov pek çoq yırlarnı tamam bu Gülmir ağadan yazıp aldı. Aha. Ve bugün biz işte Alim ağanıñ yazğan yırlarını eşittik. Endi bu yır da, añlağanıma köre, öyle çoq uzaq degil, endi halqımıznıñ tarihını aytsaq, mına yaqında doğdı. Amma müellifleri belli degil, e, kim yazdı sözlerini? Yoq, bu yır yaqında degil de, çoqtan doğdı. Baqıñ, şimdi öyle bir vaqia bar edi, aslında dünyada eski sovet devirlerinde raskulaçivaniye. Menimce, o zaman, o zaman... Demek, 44 senesinde degil de, ondan evel. Evet, evet. Men öyle tüşünem, ğaliba öyle. Amma kene de müellif, kim yazdı, müellif, söz, muzıka belli degil. Halq muzıkamızğa çevirildi. Qıymetli dostlar, işte, ve bunınen bugünki yayınımıznı biz yekünleycekmiz. Endi añlağanıñız kibi, yayınımıznıñ mevzusı bugün sürgünlik, muacir yırlarnen bağlı edi ve halqımıznıñ sevimli yırcılar bugün bizim yayınımız devamında iştirak ettiler. Büyükten büyük teşekkürler sizge, bizlerni seyir etkeniñiz içün. Büyükten büyük teşekkürler bizim ustalarımızğa. Ve yayınımıznı Afize hanım Kassara yekünley, Aq yılan, qara yılan yırınen men ise sizlernen, biz epimiz sizlernen sağlıqlaşamız.